to dol rok haino hai lamso guno rok no hani o katal video o haino haino rok bete sama lagi sabka asa ke norok jotno kaham kurung no tong baina hanoi to hingke tini hingke kisan ni kok salai bisi to kok salai gela tini kisan jaga kok salai pura urgent kok mo hingke belai no nangmani kok dol rok rok khnai tong ditei judi mankang bonorok bono suba sukhai di sabuni kok sana nai tong rani title ti thamne lungun norok saiman khana dol rok hingke to sini kaisa Tripura o beranyani phaijak sini ayang Arunachal Pradesh ni hingke bini kaisa bo berai kha hingke ang to bini video rok nagino naio bono ang agino mane ora phaya sini no bini video rok kisan misar naio hingke তারপরে bono ang হঠাৎ চাখাই sini bai bebi jomutiani blog o nukha mane bini video no hingke ang apro bini video rok nai tongo ta hingke bo boro boro thang ro ang belai no nai tongo hingke amoni bisingti bo kumulongo sokpai bini kaisa মানে এমন একটা বিপদ আছে খা মানে তেমন খা বিনি পুরা একদম বিনি পুরা যে নাংমানি মানে ko bebak no kuma oi thangbai ka bole go bag ro এখন yang kisa guri tongpro o jorao bini o jagani পার্স তো কিন্তু নাম জেলারক অনেক মানুষ নতনে রে ও জায়গা আই কার্ড আধার কার্ড নিরম দি এটিএম কার্ড নিরম দি পেন কার্ড বেবাক সে সং তে রাং পয়সা রক তে নাংমানি বেবাক ডকুমেন্টস সং সং পার্স ওকাই দাওই তনে রে হাই রে বা ডল রক ওকাই ও পার্স ন বিনি কুমাই থাংকা ওকাই বতাব আসু হাকতালনি ফাইকা nini Tripura o phaika mane nini mane chini jotoni Tripura o phaika bo beranyani phaika bini kasa imang tongmani na Tripura o phaiya kono nainani musungna bini kasa imang bo kaisa swapno puron khai thangnani mane bini imang puron khai thangnani bagui bo asu hakjang asu kosto kai phaika jot borokni kaisa imang kari de ba hangka bini amo haina imang nugui bo asu hakjalni asu kosto kai phaika mane bo gubuguri kha motamuti gubuguri tongo hingke kwbangma jaga no bo guri oi tongo Tripura ni kwbangma jaga no guri oi tongo o jorao naidi chini Tripura ni asuk bungganang kono jaga to kono bini mohai kumalia কিন্তু asuk Tripura ni asuk mungganang jaga chini khumulong jotto chini TTAD chini headquarter ni chini jago belai no mu kusugo kaja o khumulong cinita hingkai o jagao phai bini ekta tamsarai kaisa bini asuk bipod ongoi thangkai hingmano bipod jeda ba kaisa bini mane kumaoi thanga pura mobile sobail onek kisu kumaoi thangka hingka bini kaisa bukhao tam phaina nadi dol rok nung judi kaisa jagao beranya thangka nini bo judi abo hai nangmani mani kumai thaga hingka nung o jaga berai nini bukha santi udang no santi toda tongo dol rok santi jibono bo tongola bo thik no khumulong berai yakone naitok nuktok belai no naibai khena phiaba bini o je mani kuma mani bo আসলে বড় দুঃখ নাংজে তংখনা হেদে বড় দল রক দুঃখ মানে কষ্ট অঙ্গই তংখনা আমন দল রক যে মানে রক তালের দি বনরি রহর দি বাসু কষ্ট কে আসু হাকসালনি নুং যদি রি রহর কাং কাইসিনি বড় রক নি কাইসা মংনাই কুমাওই থাংমানি মানকা অজাগানি বড় রক আসু কাহাম আশা করি নরক অজাগানি খুমুলংনি বড় রক যতন কাহাম তাই চিনি Tripurani বড় রক যতনি no বুখা কাহাম আশা করি বিনি বেগ ডাকিন je manai ri wana hna asa khayo hayada ba dol rong kang ya onuka kubangma video kubangma blog onuka puni video onuka mane angni jipono je aba heng thangka tam mane kosto mangja ka asu hasal kosto ka berena pese kumajak thangka ka kosto ngolak ba dol rong tini bisi kok salalia dol rok je mane please no rok asu hasal ni bo phaika berena ba bini o pars bini rang te documents rok no kisa kefili ready dol rok kaisung abo kefili yang sing kaisa man sonman tong asuk mane asuk jaga ka mo beraina phayo olorogo je bini video nai tong nai rok beraina phaina ba hayre ba dol rok kai amono bini bol phono ngoi tong bag berawi kalang ka bini bol phono ngoi tong na hepno no rok je mane rok kisa ready please to dol rok ten video no bisi log relia arno